Allora, ho deciso che mi metto in macchina adesso e ti vengo a tirare i testicoli I testicoli, vengo a tirarti Beh, cuore mio, che cazzo accende a fare sto telefono del lavoro? Dobbiamo ancora risolvere il problema lì A Milano, a Milano, e già stiamo iniziando a fare altro Beh, capito? Secondo me non ne vale la pena, cuore, cioè Almeno sistemiamo una cosa per volta Oh, se poi ti vuoi mettere a lavorare, che ti devo dire? Lavoriamo pure, che cosa? Già immagino, già immagino come stai eccitato quando ti ho detto sta cosa Però la verità preferirei che, lo sai come la pensi, che per il momento stessi un po' tranquillo E se almeno risolviamo, risolviamo quel problema prima Quel problema che è un problema importante lì E che poi dopo vediamo se proprio la vuoi fare qualcosa, cuore E ci vado io, che ti devo dire? Ti do una mano io Però Per il momento cerca di Di startene tranquillo Beh, se no poi mi inizia a fare preoccupare, capito? Poi magari va qualcosa storto, che non deve andare E poi ci iniziamo ad agitare E non voglio questo, capito, cuore? Eh? Beh? Ma Vediamo, sistemiamo prima quella cosa a Milano E poi vediamo, da Capito? Eh? Eh sì, cuore Se no, alla fine troppe cose sospese Poi lasciate Già abbiamo tanto da sistemare E lo sai, insomma Non si capisce lì cose che stanno a sistemare Che sta tutto in alto mare Ma se ci mettiamo pure a A A lasciare ancora tutto sospeso Pure quest'altra operazione Che magari vorresti fare Perché io lo so che tu le vuoi fare Non è che non lo so Cioè, figurati Già so che le hai fatte Eh? Perché comunque me le hai dette Quindi ci mancherebbe Però voglio dire Alla fine Che cacchio Sistemiamo almeno quella cosa Che è una cosa importante Eh? E poi vediamo le altre cose Ti ho detto qua Non ti preoccupare Cioè, io La mia La mia preferenza Sinceramente Era quella che ti mettessi Un po' in stand by Insomma Quella era la La cosa che volevo Eh? Anche perché Un altro mesetto È da tirare avanti Cuore Poi dopo vediamo Non ti preoccupare Però per il momento Almeno stoppavi Ti facevi un po' di ferie Un po' di vacanze Non è che Sì, lo so che ti servono Per farti sentire vivo Ci mancherebbe Io non lo so Come si è fatto Cuore Cioè Ti capisco Eh? Però che cacchio Vedi? Abbiamo fatto quella cosa là Non è che la possiamo portare a termine Sta ancora tutto sospeso Eh? A me Se abbiamo fatto quella cosa L'abbiamo portato a termine Dice Ma dai Fratello mio Quella cosa L'abbiamo portata a termine Che dici? Facciamo qualche altra cosa Cioè Capito cuore? Eh? Ma dai Mannaggia a te Mannaggia a te È solo che ti voglio bene Assai Assai Ma veramente Cioè Hai capito? E E però tu non mi devi Fa stare in pensiero Non mi devi Fa preoccupare Eh? Ma Ci aggiorniamo dopo Fammi sapere cosa pensi Ciao Ciao Ciao